Zong Bawipa nih dir khawhnak a pek ṭhan. Ka pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hi van chim tak van duh i Bawipa zaangfahnak si. Bawipa nih tuten zong a kan dirter ṭhan. Cun hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna nan cung zongah Bawipa zaangfahnak phan ve ko seh. A rak ngai te lai dingmi vialte hna cung zongah Bawipa zaangfahnak phan ve ko seh. Bawipa duhnak a hngal i a zulmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pe cio ko seh timi te kha van chim ta ka van duh i tuten zong kannih Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna kan nunning te hi si ko. Nihin ah kan sining tete kan i hngalh khawh lonak te hi tuten zong Bawipa nih hin a kan dirter ṭhan ko. Nihin ah Chin miphun, Lai miphun hna hi kan ṭhut kan dir ning kan i hngal kho hrimhrim lo. Zei bantuk minung dah kan si timi te hi kan i hngalh khawh lo caah hin tuten zong Bawipa nih a kan dirter ṭhannak hung si i a kan zaangfah ṭhannak hung si i cucu kannih Chin miphun hna nih kan van i theih i kan sining te kan van i theih kan van i hngalh i Bawipa lei i kan i mer ṭhan khawhnak ding te ah khan tuten zong Bawipa nih a kan dirtermi si i cucu Baibal ca te zong kha kan rak rel ta hna lai i cu Baibal ca kan rel dingmi te cu zeidah hung si ti si ahcun Amos Amos a ngan pathum a hme pakhat in pahnih chung te kha hung si i cucu Israel mi hna kha zeitindah Bawipa Pathian nih a ti ti si ahcun Amos a ngan pathum a hme pakhat in pahnih ah kan hmuhmi cu Bawipa nih thimmi miphun Israel a ti hna. Israel kan theihhngalhmi hna nan si tiah a ti hna. Amos ngan pathum a hme pakhat pahnih ah a timi hna cu Bawipa nih a thimmi miphun Israel a theihhngalhmi hna nan si tiah a ti hna. Cucaah nan ṭhatlonak vialte ruangah hin ti dan kan tat hna lai a ti hna. Tuah hmanh u law, Israel kong ah hin Israel mi hna hi Bawipa Pathian nih a thimmi miphun an si. Cu tikah cun a theih hngalhmi cu kha Israel miphun hna kha an si. Cu tikah si ahcun Bawipa nih a timi hna cu nan ṭhat lo ruangah hin ti nan ṭhat lo ruangah hin dan kan tat hna lai ee tiah a ti. Cuti cu Bawipa nih chim ding ah a pekmi si. Cucu ṭha tein van ruat hmanh u mu, van ruat hmanh u mu. Bawipa nih Amos a ngan pathum, a hme pakhat in pahnih a ka pekmi chim seh a ka timi cu zeidah a si ti si ahcun van ruat hmanh u law, van ngai hmanh u law, Bawipa nih a thimmi miphun Israel an si. Cucaah a timi hna cu nan ṭhatlonak vialte ruang hin dan kan tat hna lai ti. Cucu Israel mi hna kha ka Bawipa nih dan a tat taktak hna ti cu nan theih bak. Cucu nan theih dihmi si, kan theih dihmi si. Israel mi hna kha Bawipa nawl an ngaih lo tikah Bawipa nawl an ngaih lo ruang khan ka Bawipa nih dan tat ko hna. An ṭhat lonak ruang khan Bawipa nih dan a tat ko hna ti cu nan theih i kan kei zong nih ka theih ve. Kan theih dihmi si cu Israel mi hna an ṭhat lo ruangah Bawipa nih zeitluk in dah kha harnak an ton, anmah tein an ton kan ti lengmang kha, anmah tein an tonter kan ti lengmang kha. Bawipa nih hihi ka duh lomi thil hna an si ee, ka nawl nan ngaih lo, hi ṭhat lonak hi nan tuah si ahcun nan cungah harnak tlung lai tiah a kan ti i a kan chiahpiakmi lam te kan zulh ruangah Israel mi hna kha dantat cu an si taktak. Harnak phunphun an tong tak. A donghnak kum 70 tiang sal an tannak kha cucu nan theih dihmi kan theih dihmi si ko cu. Israel mi kha Bawipa nih ka thimmi miphun nan si caah ti nan ṭhatlonak vialte ruang hin dan kan tat hna lai tiah ti bak. Cucaah cun nihin ah kan van ruah cang hna lai. Kannih Chin miphun hna, kannih Lai miphun hna te Bawipa nih thimmi miphun kan si kan ti ko lo maw? Nan ti ko lo maw? Bawipa nih thimmi miphun kan si nan ti ve ko lo maw? Pathian fa a sermi kan si nan ti ve ko lo maw? Bawipa nih a thimmi miphun, Lai miphun, Chin miphun kan si nan ti ve ko lo maw? Tuah hmanh u. Cucu van ruat hmanh u. Kannih Chin miphun zong Bawipa nih thimmi miphun kan si kan ti ve ko lo maw? Israel mi hna kha zeidah an ton ve? Van ruat hmanh u, van ruat hmanh u. Kannih Chin miphun hna, Israel miphun kha Bawipa nih ka thimmi miphun nan si a ti. Kan theihhngalhmi hna cu nanmah lawngpi nan si ko cu tiah a ti hna. Cucaah nan ṭhatlonak vialte ruang hin dan kan tat hna lai ti. Cucaah Israel mi hna kha Bawipa nih dan tat ko hna kha harnak phun zakip an ton ko kha. Cucu nan hngalh tukmi nihin ah Chin miphun hna te, Lai miphun hna te, Bawipa nih thimmi miphun kan si tiah kan ti nan ti dih. Asiahcun kha asiahcun hi tluk i kan ṭhatlonak vialte hi te Bawipa duh ning in kan nun lo ning vialte le kha Bawipa duh lo ning kha Bawipa duh lo ning kan nung kan nunmi vialte le ti kan ṭhatlonak vialte khi van zoh tuah kha van zoh tuah kan khua le kan ram in ram chung in ram leng in van zoh tuah u kha Bawipa nawl kan ngaih lonak Bawipa bia kan ngaih lonak kan ṭhat lonak vialte khi van zoh tuah van zoh tuah Bawipa nih thimmi phun kan ti ve ṭung Bawipa nih thimmi miphun cu kan ṭhat lo ruangah Bawipa nih zeiti dan ka tat hna lai tiah a tat bak hna si lo maw? Kannih zong cu tong loin maw kan um ve lai? Kannih zong cu dan tat lo maw kan um ve hnga? Tuah hmanh u. Israel mi hna cungah Bawipa duh lo ning an nun tikah Bawipa nih dan ka tat hna lai ti a tat hna tikah hin kannih Chin miphun hna ruat hmanh u, ruat hmanh u. Ramchung ramleng vialte hna nih kan ṭhatlonak vialte hin Bawipa nih zeihmanh tuah hlah seh ti ma nan duh? Tuah hmanh u. Bawipa nih thimmi miphun, Lai miphun, Chin miphun kan si tiah nan chim kan chim lengmang. Kan chim lengmang tikah hin hi tluk i kan ṭhatlonak vialte le Bawipa duh lo ning lawng tein kan khua le kan ram, ramchung ramleng kan nun cuahmah mi vialte ah hin tuah hmanh u, harnak tong lo maw um si ti nan duh? Bawipa nih hin zeihmanh tuah hlah seh, kan cungah hin zeihmanh tuah hlah seh, kan cungah hin harnak phan hlah seh tiah maw nan ruah? Tuah hmanh u. Nan i hngalh khawh lomi kannih Chin miphun hna tutan Bawipa nih a kan dirtermi hi kan sual kan palhnak, kan sual kan palhnak, kan ṭhatlonak, kan i hngalh duh lomi le kan hngalh duh lo i kan lungtu kan ṭhawntermi hi kan i hngalh i Bawipa sinah kan kir khawhnak ning hin dawh Bawipa nih tutan zong a kan dirter ṭhan cu tuah hmanh u. Kan ṭhatlonak lawngte chim si ko cu. Kan ṭhatlonak lawngte Israel mi hna kha an ṭhat lo ruangah Bawipa nih dantat hna, a phunphun a hrem hna i kum 70 tiang sal an tang ko cu. Nihin ah Bawipa nawl kan ngeih lo ruangah harnak kan khua le kan ram, ramchung ramleng um vialte nih harnak kan tonmi chungah hin dakaw tuah hmanh u law. Harnak kan van ton tikah hin kan ṭhatlonak kan hmu kho bak lo cu. Kan ṭhatlonak kan hmu kho lo. Lai miphun hna, Chin miphun hna, ramchung ramleng vialte hna, kan sual kan palhnak khi, Bawipa cung i kan sualnak vialte khi, Bawipa duh lo ning kan nunnak vialte le kan ṭhatlonak vialte khi Kan i hngal duh ti lo cu, kan hngal duh ti lo cu, theih kan duh ti lo cu, hngalh kan duh ti lo cu. Cucun harnak kan ton men ah khan zeihmanh kan thei ti lo cu. Bawipa lehlam tu hna kan sawm cu. Kan thil tuahmi ah harnak kan tonmi ah Bawipa kan bawm, Bawipa kan chuah kan ti cu tuah hmanh u. Lai miphun hi khuaruahhar bak kan si cu. Lai miphun, Chin miphun hi khuaruahhar minung kan si. Khuaruahhar minung miphun kan si cu a mak tuk. Cucu Pathian fa ai timi kan si hoi rih. Tuah hmanh u. Kan ṭhat lo ruangah hin harnak kan tong timi hi kan i thei kho bak lo. Kan i hngal kho bak lo. Cu tikah dawh kanmah ṭhat lo ruang i harnak kan tonmi, kan khua le kan rampi tiang i harnak a tonmi kha dawkaw kan sual ruangah a si ko timi thei duh bak loin i. i hngalh duh bak loin mi ṭhatlonak lawng te kan puh hna i Bawipa an ṭhat lo ruangah an kha misual an si ruangah kan ti. Misual a sualmi tu kha miṭha kan ruah i Bawipa cungah kan sualnak harsatnak kanmah tein kan i pekmi harnak a kan petu kha he misual kan ti. Bawipa sin ah a rami a si timi zong kan thei kho ti lo i Bawipa duhning kan nun lo ruangah kan ṭhat lo ruangah Bawipa nih dan a kan tet kanmah tein kan i tet kanmah tein harnak kan i pe timi thei duh bak loin hngal duh bak loin Bawipa tu kan sawm cu zeitluk in dah ningzak kan si kan hngalh khawh lomi tuah hmanh u law Bawipa nih a tuahmi dawkaw sual ngaihchih i Bawipa kan palh nih hi te ti i sual ngaihchih kir ding kha daw Bawipa kan sawm cu kan khuakhannak kan lairelnak kan raldohnak a phunphun ah kan thlacamnak kan rianṭuannak kip ah thla kan cam Bawipa bawmh kan hal cu tuah hmanh u law sullam pakhat hmanh a ngei lomi Tuah hmanh u law khuaruahhar miphun kan si cu. Chin miphun hi khuaruahhar miphun kan si. Bawipa bia hngalhnak lei ah a niam taktakmi kan si cu. Tuah hmanh u law. Ka niam lo timi nan um si cu leh colh kan duhmi hna cu Bawipa nawl na ngai lo. Ka tuah hmanh u. Bawipa nawl kan ngaih lo ca tu a si cu. Tuak hmanh u law Bawipa bia hngalhnak lei ah hin Baibal caan siseh Bawipa nih a kan chawnhmi hngalhnak lei ah ka sang ve ko a timi nan um si ahcun leh colh kan duhmi hna cu Bawipa nawl nan ngai lo. Zei ruangah hi tluk i kan khua le kan ram le ramchung ramleng kan ti lengmang hi kan ṭhatlonak vialte Bawipa cung i kan sualnak vialte kan ṭhatlonak vialte Bawipa duh lo ning lawng te kan nunnak vialte le kan ṭhatlonak vialte khi van zoh hmanh khi tluk a tammi ah khin ta na hal ko nain na chim kho lo cu na chim ti lo cu kha kan i cawnpiak ngam ti lo cu kan i cawnpiak kho ti lo cu van tuak hmanh ha van tuak hmanh u kha Bawipa nawl na ngai lo timi leh colh kan duh hna. Tuah hmanh u, nihin ah Lai miphun, Chin miphun cung i zaangfah tuk kan sinak cu ka zaangfah tuk, cawnpiaktu hna ruat hmanh u. Zaangfah tuk kan sinak hi ka chim rih la mu. Zeitluk in dah zaangfah kan si? Zaangfah awk tlak tlak taktak kan si. Nihin ah a kan hruaitu mipi van tuak hmanh u law, ngai hmanh u law Bawipa bia hi. Hi tluk in Baibal siang zong kan kai, fimcawnnak zong kan nei ko cu. Cu tluk i a si ko nahin kan hmuh khawh lo ning le kan hngalh khawh lo ning le a sullam Baibal zong kan i lak khawh rih lo ning. Zei lio caan ah dah Baibal ca nih hin a kan cawnpiak i hi lio caan ah hin Bawipa nih a kan cawnpiak mi Baibal an si ti kan hngal kho ti lo. Ka hngal kho a timi nan si cu nawl nan ngai lo ka ti lengmang ko la kai cu. Zei ruangah Bawipa nih ka chimh cu te? Nawl nan ngai lo, nawl nan ngai lo. Tuah hmanh u. Hi tluk i kan sual cuahmah mi hi, hi kan sual cuahmah mi ruang hin harnak hi tong lo maw kan um hnga timi hi kan i cawnpiak ti lo cu. Kan tonmi hi a niam tuk dawkaw i ti ding tu khi cu. Kan i cawnpiak ding cu sual ngaihchih lawng a tang timi khi kan rian ngan bik cu sual ngaihchih kir cu. Tuah hmanh u. Nihin ah evangelist pastor kan ti lengmang mi te hna khi nan i theih duh lo cu ngaih zong nan rak duh lo kho men. Nan hngal lo cu Bawipa nih an hman nan ti lengmang kan ti kha tuah hmanh u. Nihin a tangmi evangelist le pastor rian a tangmi ram uktu hna, ram uk bawi hna, hruaitu hna rian a tangmi cu zeihmanh um ti ṭung lo. Zeidang rian a hau ti lo. Bawipa kan sual ruang a si. Hi thil na tuahmi hna hi nangmah sin an si ee. Hi thil na tuahmi hna hi kan ṭhat lo ruang a si ee. Dinnak in rian kan ṭuan lo ruang a si ee timi hi ram uk bawi hna nih ram uktu hna a kan uktu hna khi te nihin ah Kawlrampi kan ti lo mu. Kanmah kannih Chin miphun, Lai miphun, Bawipa nih thimmi miphun ai timi hna Kan chimh hna Bawipa bia ngai hmanh u. Ka. Cucu kan khua le kan ram cio khi ram uktu hna, bawi hna, nan thil tuahmi kha van zoh u ca. Nan thil tuahmi kha van check u ca. Bawipa lung a tong maw rak zoh u ca. Bawipa lung kan tong maw ram uktu hna, bawi hna, lung nan Bawipa lung nan tong maw? Bawipa nih a kan cawnpiakmi si maw? Rak zoh u ca, rak zoh u ca. Zei ruang dah a lu le tuai le zei ruang dah hi harnak hna hi kan cungah phak? Zei ruang dah si timi hi rak ruat hmanh u. A tangmi nan rian cu Bawipa dinlonak in rian kan ṭuan ruang a si timi hi a tang. Cucaah cun zumtu na si si ahcun Bawipa kan sual ruang a si ti na rak au ding pei cu, na rak chim ding pei cu, na rak i phuan ding pei cu. Kan sual ruangah kan khua rawk ka mipi an thi rak i phuan ding salo maw? Na rian a tangmi cu cu lawng tang. Zeidang nai ngan zi leih zong hau lo, zei tuah hmanh hau lo, aho rian ṭuan hmanh a hau lo. Bawipa na Pathian sinah kan sual ruangah si timi chim kha na rian si. A tangmi cu pakhat lawnglawng si. Cucu ram uktu hna, khua uktu hna mu, khua uktu hna, hruaitu nan tampi kha, nan ne ah cio hruaitu kha rak i zoh u. Bawipa kan tuahmi nih na lung an tong lo tiah sual rak ngaihchih u. Zeidang rian ṭuan hau ti lo. Nan ngan zi leih hau ti lo ee. Nan sual te rak ngaihchih ko u. Nan sual rak i ngaihchih u law Bawipa tuah ding pei cu. Bawipa kan tuahmi ṭhatlonak ruangah hi thil hna hi a tlung ko tiah pei nan i phuan ding si cu. Na ihkhun cung in rak ka phuang ca. Kan khual kan ram a rawhnak vialte le mi kan fanau tete an thih cuahmahnak khi keimah ruang a si tiah pei hruaitu hna Bawipa duh lo ning in rian nan ṭuan ca pei nan rak i phuan awk cu kanmah ruang a si ti ning pei cu ka cucu ram uktu lei hna bawi mu nihin ah Bawipa rian ṭuantu hna Bawipa rian ṭuantu hna a lamkip i Bawipa rian ṭuantu hna evangelist pastor kan ti lengmang a lamkip in rian ṭuantu hna Bawipa rian ka ṭuan a timi hna kan na fimthiam hna tuah hmanh u hi tluk lawmmam in kan niam kan niam tuk cu Bawipa lei ah hin Bawipa hngalhnak lei hin kan niam tuk kan niam tuk a mak tuk a mak tuk a mak tuk tuak lo Israel mi hna khi Bible hi kanmah zohchun dingah dawkaw kanmah a kan cawnpiaktu Bible cu Bawipa nih a kan cawnpiakmi zohchun dingah dawkaw a kan cawnpiakmi cu Bawipa nawl ngeihnak le Bawipa nawl ngeih lonak ah zeitindah kan nun lai, kan ṭhut kan dir lai tinak ah dawkaw cawnpiaknak a si cu a si cu. Cu rumro cu a hngal lo cu na si la lo. Cu rumro a hngal lo i Bawipa rian ṭuan ai thawhmi cu na si hngal maw? Na si hnga maw? Na si la lo. A si ahcun ruat hmanh law Bawipa duh lo ning le ṭhat lonak kan tuah si ahcun Bawipa nih zeidah a tuah hna? Dan a tet ko ṭung hna. Harnak phun zakim a ding ko ṭung hna. Kha tuah hmanh u. A chia Lai miphun, Chin miphun, kan khua le kan ram le ramchung ramleng vialte hna zoh tuah u ca. Khrihfabu tiang zoh u ca. Ziah cucu hi tluk kan ṭhat lonak le Bawipa lung kan ton lonak, Bawipa lung kan fahternak vialte ah hin harnak kan cungah tlung hlah seh ti ma nan duh? A cu rumro cu maw kan hngalh khawh lo? Kan hngalh khawh lo a si ahcun Bawipa nih thlahpiakmi bia ti tal te nan cohlan, nan zumh, tuah tuah u ca. Nan sual te nan ngaihchih. Tuah hmanh u. Bawipa rianṭuantu rumro. Bawipa bia ai tlaihmi hna. Baibal a zummi hna. Tuah hmanh u. Tuah hmanh u, ruat hmanh u, ruat hmanh u. Pathian Fapa, Pathian Fapa Jesuh Khrih a zummi kan si kan ti. Kan van rel ta la mu. Ka Johan thawngṭha ngan 17 kan van rel hmanh hna la mu. Ka Johan thawngṭha ngan 17 a hme pathum ka te kha kan van rel la mu. Pathum ka te kha an van rel lai. Pathian taktak a simi nangmah hngalh le ti nangmah nih na thlahmi Jesuh Khrih hngalh hngalh hi ti zungzal nunnak cu a si a ti bak cu. Johan thawngṭha ngan 17 a hme pathumnak ka te ah khan a timi cu Pathian taktak a simi nangmah hngalh le ti cu nangmah nih na thlahmi Jesuh Khrih hngalh hi ti zungzal nunnak cu a si a ti bak a ti bak. Ha tuah hmanh u zungzal nunnak cu a si ti zungzal nunnak cu a si ti kha a van peh rihmi te a hme pariatnak khan kan hei kal hmanh la mu a van timi te van fonh ka van duh caah a hme pariatnak ka te a timi cu zeidah ti ti si ahcun na ka pekmi bia kha ti ka chimh hna i ti annih nih ti an cohlan annih nih an cohlan ti an cohlan. Nangmah sinin a rami ka si kha a si taktak tiah an hngalh i nangmah i na ka thlah kha an zumh ti bak cu kha tuah hmanh u. Nihin ahcun Pathian nih kha Pathian nih a rak thlahmi Jesuh Khrih cu kan zumh kan ti dih. Kan ti dih ko lo maw? Kan ti dih ko cu a hme sem in Pathian nih vawlei hi a dawt tuk caah a fapa ngeihchunte kha a kan pek. Vawlei ah rak thlah, khamhtu ah rak thlah ti cu kan zumh dih ko. Kan zumh nain zeiruang dah kan zumh kan ti ko nain Nihin ah Jesuh Khrih hi kan hngalh lo. Pathian taktak a simi nangmah hngalh le ti cu na thlahmi Jesuh Khrih hngalh hi ti zungzal nunnak cu a si ti cu kha tuak hmanh u law zumh a ti kha a chimmi cohlan le zumh ti kha mu amah hngalh ti kha nihin ah cun kan zumh kan ti nain kan hngal lo. Si lo maw? Kan zumh kan ti nain kan hngal lo. Kan hngal lo. Kan hngalh lonak hi nan fiang kho maw? Kha kan hngalh lonak nan fiang kho maw? Tuah hmanh u. Kan van chap rih lai. Johan cakuat pakhatnak a ngan pahnih a hme pathumnak ah zeidah kan hmuh ṭhan ti si ahcun Pathian kha a nawl kan ngaih ahcun ti amah kha kan hngalh tiah fiang tein kan hngalh. Tuah hmanh u. A nawl kan ngai lo tinak cu zeiruang dah kan zumh ko kan ti nain kha Pathian a simi Jesuh Khrih zong kan hngalh lo. Kan hngalh lo cu zeiruangah a nawl kan ngai lo. A nawl kan ngai lo, kan peh rih lai. Fiang tein kan hngalh ti a nawl ngaimi nan hngalh. Si lo maw? Kha zeiruang dah kan hngalh lo kha Mi pakhat khat nih ti amah cu ka hngalh hrimhrim tiah a ti i a nawl a ngaih ṭung lo ahcun cu pa cu milihchim a si i ti a chungah biatak zeihmanh a um lo ti kha tuah hmanh. Nihin ah zeiruang dah kan Bawipa Jesuh Khrih kan Siangpahrang hi kan zumh kan ti ko nain kan cohlan kan zumh kan ti ko nain Tuah hmanh u. Zeiruang dah kan hngalh khawh lo, kan hngalh khawh lo. Tuah hmanh u. Nihin ah hngal kho si law Bawipa nih a tuahmi hi kan hngalh hnga cu. Bawipa nih a tuahmi hi kan hngalh hnga. Zeiruangah kan ṭhatlonak kha kan hngal hnga. Hi tluk i ṭhatlonak a khatmi ah hin kan ṭhatlonak kha kan i hngalh lo caah cu. Cu ruang cun pei ralkap lehlam a sual nan ti hna cu Bawipa nih thlahpiakmi Israel mi khi kan nawh ka van nawlh tak la mu kan mifim thiam hna nan ning a zah zong le zak ko u a ti awk ṭha lo nan ning a zah si cun zak ko kan mifim thiam hna zak ko seh zei ruangah ti ngaihnak um ti lo Tuah hmanh u, Israel mi hna khi Bawipa cung i an sual tikah Bawipa duh lo ning an nun tik hin zei zei ram siangpahrang hna dah a fial tawn hna? Zei ralkap hna dah a fial tawn hna? Tuah hmanh u, nan fimnak cu khuazei hme a si ne? Kha van tuah hmanh u mu. Nan fimnak cu khuazei hme a um ning hnga? Nan cawnnak le nan sannak cu khuazei hme um ne hnga? Nan Baibal siangkainak cu khuazei hme um ne hnga? Tuah hmanh u, a fak tuk. Ka lung a fak tuk. Kan Bible siang kainak le kan Reverend Doctor sinak hi khuazei a hme um ne hnga ka lung a fak tuk. Bible hi hngalhnak lei ah hin kan niam taktak. Kan sang nan ti si ahcun a sangmi hna leh colh kan duh hna. Bawipa nawl nan ngai lo. Zeiruangah hi tluk i kan ṭhat lonak hin kan ton bak ding a si timi hi nan chim kho lo cu. Kan sualnak hi a niam tuk rih hi. Kan ton hrimhrim ding si timi hi a hngalmi a sangmi nan si ahcun thih le thih nun le nun tiin nan aupi ding si cu. Tuah hmanh u. Cucu a si cu nihin ah Israel mi hna hi biakam hlun hi zoh hmanh u. Biakam hlun hi zoh u law Bawipa duh lo ning an nunnak vialte ah hin Bawipa bia an ngeih lonak vialte le Bawipa duh lo ning an nunnak vialte hin zei bantuk minung dah thlak tawn hna timi hi ruat hmanh u. A hi ringro a thei lomi cu maw nan si hnga? Tuah hmanh u law Ningzah awk zong cu a hung si ngai nain ningzah nih cun a kan lektak khawh men ti. Ningzah hi cu bia kan cheih khawh ko cu ti si lo maw? Tuah hmanh u. Israel mi hna Bawipa nawl ngeih lo tikah Bawipa duh ning an nun lo tikah khan ṭhat lonak an zulh tikah khan zei bantuk minung dah a thlahpiak hna timi kha nan ruah khawh lomi te hi ka khuaruah a har. Cu miphun, kha miphun tiah nan hei rel ṭung ning le nan hei chim khawh lo ning tuah lo. Aa murmi nan hei ti thulh. Kha tuah hmanh u. Nebuchadnezzar nan hei ti thulh. A phunphun a thlahpiak hna ti kha. A rel cu nan rel. A chim cu nan chim tawn nain nihin ah kan khua le kan ram kan sining ah nan chim kho ti lo cu. Bawipa duhning kan nung lo timi nan chim kho ti lo. Ṭhatlonak vialte hi Bawipa cung i kan ṭhatlonak vialte hi kan chim kho ti lo cu. Cu ruangah cun ralkap kut ah a lu le taw kan ruah lo ning in ai let dih timi hi nan hngalh khawh lo caah nihin tu caan zong ah hin Bawipa nih hngalhter ṭhan hna. Tuah hmanh u. Bawipa nih an hngalhter ṭhan hna cu tuah hmanh u. Bawipa nih an thlahpiak ṭhan hna. Nan hngalh khawhnak dingah hin tuah hmanh u. Israel mi hna an sual palh tikah zei bantuk ralkap dah a thlah hnawh hna timi hi a chim cun nan thiam tuk nain cu miphun kha miphun van chimter ahcun nan thiam tuk nan thiam tuk. Asinain kannih Chin miphun tuah hmanh u. Ramchung ramleng vialte hna tuah hmanh u. Bawipa nih thim miphun kan si tiah kan i ti ve. Hi tluk i ṭhatlonak vialte kan tuahmi hi teh. Bawipa lung kan ton lonak vialte hi teh. Pathian rianṭuan in ram uktu hna in bawi vialte nih an tuahmi khi teh. Nihin ah evangelist le pastor hna nih kan nunning khi teh tuah hmanh u. Khrihfabu siasal ka siasal kan i ser hna. Kan biak ning, kan kaa nih Bawipa rian kan hei ti ning vialte khi tuah hmanh u. Tuah hmanh u law cu tluk i ṭhat lonak i a ṭhu a dirmi Bawipa nih zei bantuk minung dah thlahpiak ve hna lai? A kan thlahpiak ve hnga? Ramdang mi maw kan thlahpiak hnga? Tuluk ma fial hnga? Ralkap khi an za ko lo maw? Ralkap ti khi a za ko lo maw? Ralkap kan hngalh lo si Tuluk ma fial lai? Tuah hmanh u. Mi ṭhawng a fial hna lai. Nan ruat kho ti lo cu kan mifim thiam hna. Kan mifim thiam hna. Khuaruah a za cang cu. Nan rian hi ma dih u. Nan khuakhan lairelnak ma dih u. Nan tuah ding pakhat ummi cu Bawipa kan sual ruangah si ko timi te hi nan rian cu si ko cu. Tuah hmanh u. Nan rian nihin ah kan mifim thiam hna rian. Ram uktu bawi hna rian. Ram uktu timi ah hin te bawi tampi nan um kha philh hlah u. Uktu timi cu a sang cem in a chang chang a niam deuh a niam deuh tiin nanmah le nan hmunhma cio ah hruaitu nan si kha. Bawi nan si kha. Nan sining te kha van zoh u. Kan ṭhat lo ruangah kan tuahmi Kan sinak ah Bawipa lung kan tong lo. Ti te ah nan van i hngal ti lo. Cucaah Bawipa nih an hngalhter hna in a tangmi cu zeidah si? Bawipa kan sual ruangah si timi a tang cu. Cu pin cu Bawipa an tuahpiak ning cu. Tuah hmanh u. Nan hngalh khawh lomi, nan hngalh, nan fim lo ka ti lo, nan fim tuk nain thlarau lei nan fim ka nan hmuh khawh lo caah, nan hngalh khawh lo caah cu tiang cu nan phan kho ti lo cu. Vawlei fimnak nih cun thlarau lei fimnak kha a hmu kho ti lo. Zei ruangah zohhmanh hi tluk i a fawi tuk mi hmanh kan hmu kho lo cu. Zei ruangah kan ṭhat lo ruangah hin thil tampi Bawipa nih a tuah lai timi hi kan hmu kho lo cu. A mak tukmi khuaruahhar pakhat simi cu kan hmu kho lo cu. Cucu ram uktu bawi hna, a changchang hna, nanmah nak i mawhchiat deuh ding cu evangelist pastor cu evangelist pastor a lam kip in Bawipa rianṭuantu hna hi Bible ai tlaih bakmi hna hi mawhphurh an si. Asinain nai tel ve cu na tuahmi kha na theih cu Khrihfa na si i na Khrihfa sinak le Bawipa nih a duh lo ning vialte kha na nung ve cu na nung ve cu. Dinnak rianṭuan kha nan duh lo cu ram uktu lei hna, bawi lei hna. Cucaah nihin ah evangelist pastor tiah Bawipa nih an auter lengmang. Zei ruang dah si? Evangelist pastor hna hi Bible ah ai tlaih bakmi an si caah hin a bik i anmah hin si lengmang cu. Ram uktu vialte hna nakin a pakhatnak kan ti lengmang mi kha Evangelist pastor cu Bawipa sining a theitu, a hngaltu, a kan cawnpiaktu an si caah kan ti lengmang kha. Cucaah nihin ah an rian cu nan pahnih van komh ah hin sual ngaihchih bak cu. Zeihmanh a tang ti lo. Mipi cawnpiak kha a tang lo. Mipi cawnpiak caan zong si ti lo. Sual ngaihchih caan bak si. Atu ah evangelist pastor rian a pakhatnak cu mipi cawnpiak si ti lo. Sual kan sual ruangah ramchung ramleng Bawipa na lung kan i tong lo. Kan i ton lo ruangah kan ṭhat lonak vialte ruangah dan na kan tatmi si caah hin kan rian cu na sin sual ngaihchihmi a si ko caah hin sual ngaihchih lawng a tan ko caah hin kan sual ruang si ko i zei a si pakhat rak kan zaangfah ṭhan ko law nangmah nawl kan ngai cang lai biatak tein khua le ram zong Khrihfabu zong kan cawnpiak cang hna lai i nangmah ṭih bu tein a ṭhu a dirmi kan si khawh nakhnga ralṭha tein kan aupi cang ko lai tiah sual ngaihchih bak i Bawipa sin kir a tangmi cu tuah hmanh u. A tangmi cu zeidang rianṭuan si ti lo. Mipi ee Bawipa zeitindah kan hngalh khawh hnga, kan theih khawh hnga ti si ti loin kan sual ruang bak ah hi thil kan ton dih cang caah rak kan ngaithiam law atu cu ralṭha tein kan cawnpiak cang hna lai. Kanmah zong na sinah sual ngaihchih kan kir tiah sual ngaihchih kir i Bawipa na duhnak kan cawnpiak kan hngalhter law ralṭha tein mipi zong kan cawnpiak hna lai i khua le ram uktu bawi hna zong kan cawnpiak hna lai i Khrihfabu dinlonak i thil an tuahmi vialte kan i cohlan ning vialte hna le nangmah duh lo ning in an tuahmi kan thei ko nain kan i cawnpiak duh lomi vialte hi kan cawnpiak cang hna lai i nangmah ṭih bu tein kan ṭhu kan dir cang lai. Nangmah nih kan cawnpiak law tiah sual ngaihchih i Bawipa sin i chim ding kha kan rian pakhatnak bak cu tuah hmanh u. Cucu nihin ah cucu tuah bak lo in dahawh cawnpiak kan kan i la thluahmah ko rih. Tuah hmanh u kan rian te hi a ngai te ti ko lo cun ṭha tein ruat hmanh u. Bawipa zong hi hal hmanh u. Bawipa nih hin kha mipi cawnpiak ding hi a kan ti zungzal mi kan si ko. Bible nih a kan cawnpiak zungzal. Hihi a kan cawnpiak lo tiah ka chim bak lo hi mu. Tuah hmanh u. A kan cawnpiakmi si ko nain nihin ah kan ṭhat lonak ruang hin zeitluk in dah kan har cuahmah lio ah hin kan har cuahmah mi hi kan sual kan ngaihchih zokzok lo, mipi sin i kan phuan zok lo, mipi kan sual tuk ruang dahawh hi thil kan ton hi. Bawipa nih Israel mi hna zong kha an sual ruangah ṭhat lonak an tuah ruangah dakaw a phunphun ralkap a thlahpiak ve hna. Kannih ralkap kut i kan tlak te hna hi ralkap he an ṭha tuk lehlam le si cu. Kan ci a kan hmih ding si nain ralkap he an ṭha tuk. Bawipa nih kha nawl a pe hna lo caah hin Bawipa nih hi vial hi a kan tuahpiakmi a si. Ka sinah kir hna seh ti a kan duh caah hin hihi harnak kan tonmi a niam tuk rih. A tlawm tuk rih. Hi caan hi harnak tam a kan pek hlan ah hin sual ngaihchih in kan kir lai. Kan sual ruang bak si ko, kan palh ruang si ko, ramchung ramleng ummi nih kan Bawipa lung kan ton lo ruangah, pastor hna nih Bawipa lung kan ton lo ruangah, evangelist hna nih Bawipa lung kan ton lo ruangah, cu kan ton lomi hna cu kan theih ko mi hmanh kan cawnpiak ngam hna lo, kan ṭhat lonak vialte kan hrial. Bawipa na bia hi a si khi kan sining kan i cawnpiak ti lo, kan si lo ning kan i cawnpiak ti sual ngaihchih kir ding kha cu tuak hmanh u. Cucun Bawipa sinah kan kir cun Bawipa nih zaangfah ṭhan ding cu nihin ah kum 2000 le a ngai te ti ko lo cun kum 2024 February ni khat te hin cun Bawipa zaangfahnak vawlei cungpi theih ah Bawipa nawl kan ngaih lonak kan sual kan palhnak vialte hi ngaihthiam dingah sual van chim zokzok ding khi nan si nain a kum thumnak ah an sual an ngaihchih si cun Bawipa nih ka zaangfah ṭhan hna lai, ka ngaihthiam ṭhan hna lai tiah a kan ti tuk nain nihin ah hin kum 2024 February na khat hi a naih tuk cang. Cucaah cun nan sual te kha ram uktu hna, bawi hna, a tanglei hna, kan khua le kan ram zeitluk in dah Bawipa duh lo ning in mipi cungah kan ṭhut kan dir le kan nun kanmah pumpak zeitindah kan nun ti nan hngalh dih. I phuan zokzok u law, i phuang zokzok u law, ram uktu hna zong a phuang zok u law, nihin ah evangelist pastor hna zong kan sual ruang bak si ko. Israel mi zong Bawipa nih a thimmi miphun an si caah an ṭhat lonak kha Bawipa nih dan a tat ko hna. Dan a tat hna i kannih zong, kannih Chin miphun zong, Lai miphun zong Bawipa nih a thimmi miphun kan si. Pathian fa ah a kan ser. Asinain kan ṭhat lonak vialte in Bawipa nih dan a kan tat ve. Cu hmanh si loin Bawipa nih dan tat si loin kanmah tein kan i tat, kanmah tein harnak kan i pe. Tiin Khrihfabu zong nih Bawipa lung kan i tong lo, nangmah duhning kan ṭhu kan dir lo. Miphun thleidannak kan khat, kanmah fimthiamnak in kan i hruai, nang cu kan i herh lo. Nangmah nih fimnak na kan pek, kan i herh ti lo. Kanmah tein kan kal kho, kan ṭhawng, kan fim, kan thiam, kan tinak, kan i phorhlawtnak vialte hi kan ngaithiam law. Kan ngaithiam law, nangmah nih lam kan hruai cang law, kan zaangfah ko law, kan sual ruang te si ko timi te hi van i phuang law, Bawipa nih zaangfah dingmi kha ready bak ai tim cu. Ready bak ai tim. Tuak hmanh u. Cucu Bawipa bia kan theihter hna mu. Kan theihter ṭhan hna. Kannih Chin miphun hna cu tluk lawmmam cu maw kan si. Nihin ah kan rian ngan bik hi a tangmi pakhat lawng bak cu. Zeiruang kan khua le kan ram le ramchung ramleng mi Bawipa lung kan hei ton lo ning khi nan hngalh ko ee. Ka khat ka kal le Bawipa lung kan tong lo ti khan chim lengmang ko. Hruaitu hna, evangelist hna, pastor hna, kan phaknak hmun kip ah hin anmah mipi lila zong nih kan sual bak, kan palh bak. Bawipa lung kan tong hrim lo tiah dawkaw an chim ko cu. Tuah hmanh. Cutluk i kan sual an ti cuahmah ko mi cu dawkaw cawnpiak nan duh hna lo cu. Sual phuan nan duh lo cu. A kan cawnpiak lo ti bak si ko cu. Tuah hmanh a fak tuk lo maw? Ka. Bawipa lung kan ton lo ning hi maw? Khuaruahhar bak cu. Khuaruahhar si. Ka. Tuak hmanh u law, Bawipa nih a thimmi, thimmi miphun Bawipa sunparnak a langhtertu dingah Bawipa nih thimmi miphun cu a ṭhat lo ahcun dantat a si ko timi hi fian tuk ding si ko cu. Si nan fiang. Kannih Chin miphun zong Bawipa nih a kan dawt tuk i a kan thimmi miphun kan si kan ti tikah hin Kan ṭhat lonak vialte kha van zoh law kan ṭhat lo ruangah dakaw hi ralkap le kan karlak ah hin hitihin hnahnawhnak hi um pengnak si cu. Thluachuah kan hmuh khawh lonak si cu. Bawipa lung kan ton lo ruangah hitihin a si timi hi hngalh khawh ding si ko cu. Hngalh ding si cu. Israel mi hna kha an phui an phunzai bak lo. Annih cu Israel mi cu kan chim lengmang kha te. An phunzai lo. Bawipa kan sual ruang si ko an ti ko kha. Kan sual ruang si ko, kan ngaithiam ko ti te hna an ti kha. A caan le bang cu tuten te na duh ning paoh in kan ti ko asinain tuten cu a chuah bel kan chuah ko an ti cu tuah hmanh u. Cu dirhmun can phan. Kannih Chin miphun cu kan lung a khon tuk ka ti lengmang kha. Kan lung a khong tuk ka ti lengmang kha. Tuten ralkap he kan buaibainak hi kan sual ruang si ti nan duh bak lo. Ralkap ṭhat lo ruang bak a si nan ti lengmang ko cu. Hihi lungfak tuk simi cu hi tluk in ṭha u si law, Bawipa lungtong si law, Bawipa nawl ngai u si law, Bawipa hi hngal u si law, harnak tong u si law. Cucu nihin ah Bawipa nih a tuah dingmi, Bawipa nih a kan zoh sawh lo dingmi, nihin ah hi tluk i ṭhat lonak, Bawipa nawl ngei lonak a khatmi ram chung ramleng kan si ko lio ah dakaw ralkap ṭha lo ee kan ti lengmang hna cu tuak hmanh u law. Bawipa nih cawnpiakmi kha kaltak riangmang i Bawipa nih cawnpiak lomi pakhat rian kan ṭuan ko cu rian kan ṭuan ko cu tuak hmanh u. Ka lungfah tukmi Lai miphun Chin miphun cungah ka lung a fah tukmi cu zeidah an si ṭhan rih ti si ahcun Nihin ah zei bantuk dirhmun dah ka si timi kan hngal kho lo. Kan hngalh khawh lo ruangah bia kan chimmi le Baibal kan i lakmi kong te hin si. Cucu zeidah an si ti si cun Bawipa nawl ka ngai maw? Bawipa mithmai ka kawl maw? Bawipa lung ka tong maw? Zei lam dah ka zei lam dah ka tlei? Zeidah ka duhmi hi si? Zeidah ka duh cemmi si timi hi kan i hngal kho lo. Cutluk i kan duhmi hi Bawipa nakin vawleicung sui chawva a si cuahmah ko lio caan ah hin kan duhmi vawlei thil a si cuahmah lio ah hin Bawipa mithmai kawlnak in rian le khai kan duh deuh ko bu ah hin dakaw Baibal chung Bawipa nih a kan cawnpiakmi hi Bawipa nawl a ngaimi hna mu a bianabia Joshua te hna Moses Joshua te hna Bawipa nawl ngaih lio i Bawipa nih a hruai liomi te hna kha Bawipa nih biakammi te hna kan i lak cu tuak hmanh u law a fak tukmi ka lung ah a fah tukmi cu hlennak kan cung i a phan tukmi cu zeidah a si ti si ahcun cu tluk i Bawipa nawl a ngaimi Joshua te hna Moses te hna Bawipa nan thinphang hlah u law keimah nih kan dirpi hna kan umpi hna tiah a timi hna biakamhmi hna bia kha Baibal ca kha kan i lak i nawl a ngai lomi Bawipa mithmai zong kawl duh lomi Baibal carel hmanh a huam lomi duh caan a relmi Baibal siang kai i Baibal ca hi voi hnih voi thum hmanh a chuah huam lomi mah a duh ning ah thu a dirmi mah a duh ning mi cawnpiakmi mah fimthiamnak a cawnpiakmi Reverend Doctor kan tam tuk tuak hmanh u. Cu tluk i a simi nih cun dakaw nawl a ngai lomi nih nawl a ngaimi Bawipa nih a hruaimi Baibal cacang te hna kan i lakmi khi a fak tukmi cu si cu lungfak tuk a simi cu makha si cu tuak hmanh u. Cu bang te hna kan i cawnpiak te. A Bawipa Baibal ca hi nai tlaihmi te pakhat te lawng nai tlaih in ka ti cu mu. Ka um ka kal nai tlaihmi hi pakhat te lawng nai tlaih na chim an ka ti cu mu. Ziah Baibal hi Genesis in va thlam tiang pe kei cu ka chim ko cu. Ka rel ko cu, ka chim ko cu te. Cucaah a rel lomi nih khan a hngalthiam lomi nih khan cucu Bawipa nawl ngeih lo ruangah kan tonmi zeidah kan si timi kha kan i hngal an i hngal lo kan i hngal kho lo. Cucaah cun zei bantuk minung dah ka si Bawipa nakin a duh deuhmi vawleicung sining hi a simi nih khan dakaw nawl a ngaimi Baibal cacang ti kha va rel tik ai lak cu mah kha khan theithiam ti lo cu. Tuak hmanh u law a fak tuk ka timi cu. Cucaah cun Bawipa nawl ngai si law Bawipa bia le hla i lawm si lo Bawipa duhnak hngalh duh ah Baibal ca a relmi Thiang Thlarau nih cawnpiak ning kha ai bochanmi le a relmi a nawl ngaih duh a relmi si u si law Thiang Thlarau sinah bawmh hal lengmang mi si u si law cucu Bawipa nih a kan kamh bak ve hnga. A nawl kan ngaih si ahcun a kan kamh bakmi i lak bak ning si ko. Joshua Bawipa nih kan umpi ti hlah na thin phang hlah timi i lak bak ning si ko. Bawipa nih zei ruangah an kamh ve lai, an chawnh ve lai i cucu na thinphang hlah ti lai. Cucu kan i lak ning na thinphang hlah ti cun ei Bawipa ka phang ko la ti awk ṭha ti la lo. Simbak Bawipa ka lawm ta. Bawipa nih thinphang hlah ti tiah kan i lak si ahcun cucu biatak cu biatak si cu. Asinain vawlei cung suingun chawva vawlei sining ah a nuam tukmi nih dakaw Bawipa nih a hruai cuahmah mi hna kan i lakmi cu a fak tuk lo maw? Cutluk hlennak cu. Atuah kan miphun hna hi zaangfak tuk an si cu. Hla sami tete le hla phuahmi hna tuah hmanh u ka zaangfah tuk ning cu. Bawipa nawl an van ngai ti lo so mei Bawipa lam an van pial cang i Bawipa nih rian van ṭuan cang i an hngal ti lo i hla an phuah hmanh ah khan Bawipa lung a tong lomi hla an phuah cang. Chiatserhnak hla an phuah cang. Chiatserhnak hla a phuahtu nih a phuah i a satu nih zaangfak tuk an simi cu mu. Zaangfak tuk an simi cu a satu nih cutluk chiatserhnak hla cu daw an sak ti an mitthli tla cu tuak hmanh u a fak tukmi zei bantuk minung dah an si kan tuahmi hi zeidah a si timi a hngal lomi cu a fak tuk cu. Cu tikah cun anmah le mah thazaang an pe ṭhan cu tuak hmanh u. Bawipa nawl ka ngaih lo ruangah Bawipa sinah ka kir lai, Bawipa mithmai kawl lai i Bawipa nih a ka hruai lai, Bawipa nih a ka zaangfah ṭhan lai, tha le zaang ka neih ti lonak hi tha le zaang a ka pek ṭhan lai tiin si loin dakaw. Bawipa sinah kir ding kha Bawipa lung kan tong lo timi kha an i thei duh ti lo i thazaang thar anmah tein an pe. Thazaang thar anmah tein lak an tim. An i pe an i hnem cu. Tuak hmanh law a fak tuk kan miphun chungah. A fak tuk, a fak tuk. Hlaphuah tu zong nih Bawipa lung a tong lo. Chiatserhnak hla an phuah thluahmah. Kan hlaphuahmi hi Bawipa nih Bawipa lung kan ton lo tikah hin hla kan phuah zongah santlai lo cu. Kan duh le a ṭhat tuk hin khuaruahhar ṭha hmanh si lo Bawipa lung a tong ti lo cu. A tongmi cu ka sual tuk ee, ka rak sual tuk i ka hla zong nih na lung an tong lo. Cucaah cun zaangfahnak tein hihi ka sual cang ee tiah ka hla a herh le phuah ding, a herh le chim ding si ko. Vawlei cungpi thei ah chim ding si ko cu. Cu bantuk kan kal lawngah Bawipa nih a kan ngaihthiam ṭhan dingmi kha si cu. Cucu kan i tim ti lo cu mu. Kan i tim ti lo naisai kha. Hlasatu zong nih kan i tim ti lo. Zei hi dah ka sak timi an hngal ti lo cu. Mah le mah kan tonmi ah Bawipa nawl kan ngaih lo ruangah harnak pakhat khat kan ton tikah Bawipa nawl ngaimi hna thazaang lak in kan lak ve mi cu hrawkhrol si cang. Bawipa lung ah tong ti la lo. Kan nan van hngalhthiamnak ding ah hin Bawipa lung ah tong ti la lo cu te ka tuak hmanh u. Bawipa nawl kan ngaih lo ruang i harnak kan ton tikah hin Bawipa lung a tong ṭhan dingmi cu Bawipa ka sual ruang a si, ka palh ruang a si ti pei i Bawipa lung a tong ṭhan dingmi si ko cu. Cuti si loin dawkaw ai Bawipa nih hi ka tonnak chungin harnak vei ah ṭhawnnak ka pek ṭhan lai kan ti sawh le sual kan sual ruangah kan palh ruangah tiah kan chim kho ti lo cu. Cucu a fak tuk ka timi. Cucu a fak tuk lo maw? A fak tuk. Tuak hmanh u. Lai miphun hna, Chin miphun hna rak ruat hmanh u. Kan zulhmi lam le kan tuahmi hi zeidah a si ti hi hngalh tein na rak i zuam. Bawipa lung ka tong maw? Bawipa nak in zeidah ka duh deuh? Aho deuh hi dah ka duhmi si? Aho bawi hi dah ka si? Rak i ruat hmasa ca. Cu hnu ah cun pei khua ruat le pei ka ṭhat lo ruang ma si, kan ṭhat lo ruang ma harnak kan ton. Hi harnak kan tonmi hi aw Bawipa lung ka ton lo ruang si ko te ti na theih si ahcun thazaang lak si loin Bawipa ka sual ka pal ti pei a ra la cu. Cun pei ka sual kaa ngaihchih lai, Bawipa na ka ngaihthiam lai i thazaang thar a ka pek ṭhan lai, amah nawl ka ngai lai, amah nih lam ka hruai seh tiin pei thazaang kan lak awk si cu. Tuak hmanh atu cu Bawipa nawl kan ngaih lo ruang harnak kan van ton dawkaw. Ka chim lengmang kha. Harnak kan ton tikah daw Job kong te hna kan i lak cu. Job Bawipa nawl ngaimi, dinnak i rianṭuanmi, a neihchiah chawva a sungh te hna khan cu bang te hna taw Bawipa nawl kan ngeih lo ruang i kan kan neihmi chawva kan sungh tikah Job te hna kan i lakmi cu a hmaan ti lo cu te. Lai miphun hna, Chin miphun hna, ruat tuah u, ruat tuah u. Van ruat hmanh u. Kan ṭhutdir ning a hmaan lo cu te. Lai miphun hna, Chin miphun hna. Zeitluk in dah kan har. Nihin ah ram rum ram ṭha ummi, Lai ram i ummi hna nih, ram chung ummi hna nih, ram leng ummi cu harnak nan tong lo, na kan ti khawh. Ramleng mi hi zeitluk in dah harnak kan ton ve, a lamkip in kan ton ṭhiamṭhiam. Ramchung ramleng, ramchung nan ton tikah ramleng zong nih kan ton. Ramleng kan ton tikah ramchung zong nih kan ton timi hi philh hlah u ca. Bawipa nawl kan ngeih lo ruang a si timi hi kan hngalh khawhnak dingah heh chat tiah Bawipa nih kan auter. Kan khual kan ram rah ṭha ṭhan si. Kan sual hi i hngal u selaw Bawipa nih a tuahmi si, Bawipa nih thimmi miphun kan si caah Bawipa nih a tuahmi si caah hin sual ngaihchih kan kir lai i Bawipa nih a kan zaangfah ṭhan lai timi lungput he te mipi zong kan cawnpiak cang hna lai. Khrihfabu kan hruai ning, dinlonak rian kan ṭuan ning, kan member hna nih Bawipa duh lo ning chawlva an hmuh ning, an rianṭuan ning vialte, biakinn chung an rak put ning vialte hna, Bawipa nih cohlan lo vialte hna an rak putmi, mithmai ṭha kan pekmi te hna hi cawnpiak loin mithmai ṭha tu kan pek hna. Cu tikah hruaitu hna kan chiah. Khrihfabu chungah hruaitu cawnpiaktu mithmai ṭha kan pek hna tikah hin hihi Khrihfabu hmanh ah hi bantuk dirhmun kan dir cun kan khua le kan ram cu Bawipa nih hin leithuan thuan cikcek ding kan si nain asinain vei ah tlawm tuk lawng kan thuan hi te kha tiah sual ngaihchih zokzok i kir ding khi kan rian pakhatnak a tangmi si. Cucu kha cucu kan theihter hna cu nihin ah hin cucu kan rian hi evangelist pastor na rian hi a pakhatnak ah kan khua le kan ram hi a sual tuk. Ramchung ramleng kan sual tuk caah Israel miphun zong Bawipa nih kha ka dawhter cang la mu. Kan sual kan i phuan dingmi nan theih lomi evangelist, pastor kan fim kan thiam nan ti. Ram uktu bawi hna, bawi tangtang hna, tuak hmanh u. Kan rian hi pakhat tang ka chim lai i ka donghter lai. Ka tuak u law nihin ah Israel mi hna hi Bawipa nih a thimmi miphun an si. Bawipa nih a theih hngalhmi miphun nanmah lawng nan si ti hna. Cucaah nan ṭhat lo ruangah dan kan tat hna la ti. Israel mi hna dan tat ko hna lo maw? Nan i ngaihchih ning nih Israel mi hna dan tat ko hna lo maw? Tat hme te tam tuk a tat hna. A donghnak lamah cun kum 70 sal a tang. Nan theih dih, nan i phuan dingmi Lai miphun hna, Chin miphun hna, Bawipa nih thimmi miphun kan ti ko lo maw? Kan si kan ti ko lo maw? Ti a si ahcun Bawipa duh lo ning kan nun ning vialte kha te ram uktu hna kha Khrihfabu Bawipa rianṭuantu hna pastor hna evangelist hna a lamkip in Bawipa rianṭuantu hna ramchung ramleng kan dirhmun khi van zoh tuah. Dantat lo ma kan um ve hnga? Bawipa nih tuah lo ma um ve hnga? Na ti? Tuah hmanh u. Bawipa nih tuah hlah seh ti ma na duh? Bawipa nih tuah hnga lo maw? Tuah hme te a tuah lai. Cucaah cun kan ṭhat lo ruang hin Israel mi hna kha zei bantuk ralkap dah a thlahpiak hna? Nawl an ngeih lo tikah cucaah cun kannih Chin miphun ramchung ramleng mi hna zong Bawipa nawl kan ngeih lo caah hin ralkap a kan thlahpiak ve caah hin hitihin pei nawl ngeih lonak a sullam a rak ratnak cu kan i ruah ning in si ti loin a ruah in kan ruah khawh lo min Bawipa nih minung ruah khawh lo min thil a lu le taw a lihnak si cu. Cucaah cun hi kan tonmi harnak hi a niam tuk, sual ngaihchih in kan i ngaihchih cang lai i Bawipa nih a kan zaangfah ṭhan lai timi hi nan i ngaihchih zokzok hau. I ngaihchih u law, a ngaihchih u law, rak i phuang u law, kum 2024 February ni khat ah Bawipa nih vawlei cungpi thei ah kan sualnak pi ti kan sualnak pi hi vawlei cung pi an theihmi hi Bawipa nih kan ngaihthiam kha cu te. Cucu evangelist na rian, pastor nan rian, ram uktu bawi hna nan rian, Khrihfabu nan rian. Bawipa nih cucu a ka chimter tikah hin khua rak ruat hmanh u. Israel kong rak zoh. Chin miphun kong rak zoh. Na kir duh la ma kir duh hlah. Na kir la ma kir hlah nangmah nawl. Bawipa nih chim timi te kha a chimmi kan si mu. Ka Bawipa nih chim timi te a chimmi kan si ko. Na zum ma zum hlah nangmah nawl. Ramchung ramleng vialte hna evangelist pastor na zum ma zum hlah nangmah nawl. Na kir ding lam tu kan chimh. Bawipa nih chim hna law ti tikah hin cucu kan theihter ko a theihter te. Nang te na ka ti maw? Na ka ti si ahcun minung hi nang te na ṭha ve maw te ka ṭhat ruang kan chim lo. Ka ṭhat ruang ah ka chim lo. Bawipa nih chim hna law ti le kan chimh ko hna. Kan chimh ko hna. Kan chimh ko hna. Cucaah cun Bawipa bia te ka rak kan chimh hna tikah hin te kan minung hi kanmah duh thim te si ko cu. Kir u, nan kir lo ahcun a caan le bang cun thahau in kan tuk hna lai tiah ka ti tawn hna cu mu. Thahau tuk phu kan si ka ti. Chemphut te hna in tuk phu kan si ka ti. Cucu kha ka hei chimh hna. Bawipa lei i kan kir khawhnak ding a lam le sining kha cucu kan theih khawhnak ding khan Bawipa nih a kan thlahpiak timi te kha nan zumh awk hrim si caah khan te nihin ah kannih Chin phun zong kan i hngalh khawh lomi tete kan lung a awṭawmmi te zei bantuk dah si hihi kan tonmi hi Bawipa sin ma si zeitin dah si timi tete lung awṭawm hna nan um maw? Ruat hmanh u. Um ding um lo, lung awṭawm ding um lo. Kan ṭhat lonak vialte khi zoh law zei lung awṭawm ding dah um? Bawipa nih a tuahmi si. Bawipa lei ah kir ding tu kha cucu na zumh awk si ko. Asinain zum na zumh lo ahcun ti si ti loin nangmah nawl te a si cang timi te hi van i theihter hna Bawipa bia ka van i duh hna.